Hey! Hoyo minasan, c'est Gensho. Et aujourd'hui, on va se retrouver sur Tale of Berseria pour continuer mon aventure, voilà. Donc c'est parti, donc la dernière fois je vous avais laissé là devant le château, enfin non, plutôt devant la tour là, voilà. Donc là, on va rentrer dedans, donc c'est parti! Ok. La tour des exorcistes, ok. Personne. Bizarre. Je sens qu'il y a une porte qui va se fermer ou autre. Non. Pas d'autre porte. Ok. Il n'y a pas de soucis, il n'y a pas d'ennemis dans les environs. Ok. Peut-être envoyer mon bateau comme ça, je saurai à peu près combien de trucs je suis. Ok, bon mais c'est parti. Alors viens voir. Chelou cet endroit. C'est bizarre qu'il n'y a aucun ennemi en fait. C'est relou. Où sont les ennemis? J'ai envie d'écrabouiller des humains. Aizen, Aifrido wa itsu dono you ni shite shissou shita no desu ka? Somosomo, anata to Aifrido no deihai wa? Mae kara omotte ita ga, omae wa yake ni ore tachi o sensaku suru na. Sou iu tsumori wa nai no desu ga. Sumimasen. 銃殺官の職業病というやつでしょうか。しまった。あからさまに情報収集しすぎた。まあいい。アイフリードが失踪したのは約1年前だ。あいつは何者かに決闘の呼び出しを受け、俺たちに隠して一人で指定された場所に向かった。気づいた俺たちは決闘の場所に駆けつけたが、 そこには激しい戦いの痕跡とペンデュラムだけがあった。その決闘の相手がザ・ビーだ。武器、そしてアイフリードとやり合える戦闘力を考えるとおそらくな。下船のは野良精霊と戦ったアイフリードがなぜ精霊に捕まって監獄島を送りになったのかじゃな。監獄島に収監されていたのですか。そのようじゃ。 そして、大麻種メルキオールが別のどこかへ連れ去ったらしいわ。また、メルキオール様が？声量がアイフリードを捕獲したなら、1年前に大きな動きがあったはずだが。いえ、私は巡殺官で、そういった戦闘作戦には関わっていないのです。あ、でも、その頃、大勢の大麻種が負傷した事件がありました。詳細が不明だったので調べようとしたのですが、 大麻種部隊の出動記録すら確かめられなかった。そして突然調査を打ち切るよう命令されました。メルキオール様から。匂うな。隠したい何かがあったからじゃろうな。点が繋がり、うっすら線になってきたの。その線には精霊が絡んでいる。ええ、ouais. C'est pas tout propre, hein. Thank you.
Ok. On va faire une sauvegarde rapide là. Voilà. Je sais pas si c'est maintenant que je dois monter en haut. En tout cas, c'est là où j'ai l'air en bas. Un cas de chat. Oh, il me reste plus vraiment. Ok, l'enculé, il m'a rien donné. Dans les cas, je crois que c'est fermé en haut, donc il faut que j'y aille. De toute façon, dans tous les cas, il faut que j'aille voir le truc, je crois. Oui. Ça m'a l'air fermé. Ouais. J'ai quand même récupéré les objets, voilà, hein. Ah, ça peut être capitaine. Ok. Ah, c'est le capitaine. Aïfrid. Aïfrid. Aizen. Sashiburi dana. Ikitetan nara. Tegami kurai yokoze. Omae. 男に手紙出したことあるのかよ? 弟以外には一度もねえな。 弟? ああ、そうだったな。 なぜだ? アイゼン! 俺に弟はいねえんだよ。 あ、消すな。OK、だか。 下手な幻覚は… Eh, mais c'est Edna! Je crois pas Edna ici! What? Oh! Otori-yak,助かったぜ, Fuku-chou! Zabida! Dete-ki-yagare, Jiji! メルキオル様。わしの二重現実を破るとはな。二度も同じ手食うほど間抜けじゃねえんだよ。以前逃したのは失策だった。今回はそうはいかんぞ。私は… 意志が戻った。あれの力か。うわ！精霊をゴーマに。まさかそんな。 死神の力が連鎖させたか。大した負の影響力だ。逃がすかよ。Mais on va le terrasser. タイマシがゴーマを生み出すなんて。相手はドラゴンだぞ。 Oh. Oh, ma stratégie alors. Toi, non pas ça. C'est bon. Non, équipement, je crois.
Voilà, c'est équipé, tac. F430, mais attends, j'ai pas un truc qui compte les dragons là. Non, pas encore. Non, elle en a pas. Ah mais ils en ont pas, ouais, c'est vrai, putain. Bon mais... On va essayer comme ça, hein. ディエンレイキャス追いだぞ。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 ディエンレイキャス追い
En même temps, si par rapport à Talaf Zestaria, on peut sauver les dragons et les faire devenir des esprits. C'est pas faux. C'est par là. Mais on se passe par là, putain. Sérieux.足が早い。無事だったんだね、ザビーダ。俺はな、だが、あいつそれにこだわってたみたいね。特等大魔師が本気を出せば奪うことだってできたはずだけど。奪う必要はない。それに秘められた術式さえ読み取ればの。瞬きする程の間に術の仕組みを読み取る術がある。あやつの得意技じゃ。 行く時に目的は達したと言っていました。用途は用途知れぬが、別大陸よりもたらされた未知の技術を清涼は必要としておるのじゃろう。だったらその用途とやらをぶっ潰すまでだ。一つだけ聞かせろ。なぜジークフリートを持ってる？頼むって渡されたんだよ。大魔師部隊に使役されてアイフリード捕獲作戦に駆り出された時にな。 ザビーダも使役精霊だったの。はあ、カノノ氏の領域で無理やり意志を抑えつけられてた。だがアイフリードが撃ったこいつの一撃で目が覚めたんだ。そっからのアイフリードとの喧嘩は最高だった。あいつ人間のくせにやたら強くてよ、魂が震えたぜ。なのに ジジイが現実で割り込んでアイフリードをさらっていきやがった。気に入らねえんだよ、人の意志に小細工しやがって。なぜジークフリードではなくアイフリードを連れ去ったんだ。探してるお宝がこれだと知らなかったんだろうよ。その時はな、狙いに気づいたアイフリードは連れ去られる直前ジジイの目を盗んで俺によこしたんだ。 これが俺の知ってる全部だ。信じようが信じまいが勝手だがな。ならいい。はあ、いいってお前。アイフリードは信じた相手にしか頼むと言わん。そうかよ。お前これからどうするつもりだ。探すさアイフリードを。こいつを返してあの時のケリをつける。 けど残された時間はあまりなさそうね。察するにメルキオルはさっきまでジークフリートの正体を知らなんだ。それはすなわちアイフリードから何も聞き出せていなかったことの証じゃ。その必要がなくなった今アイフリードを生かしておく必要はない。分かってんだよんなことは。アイフリードを救うというのなら 共に戦えばいいじゃありませんか。てめえらとは手は組めねえな。どうして。てめえらは目的のためなら殺せる。
あいにく俺は喧嘩屋でな、殺し屋じゃねえんだよ。どんな命も奪わねえ、そいつが俺の流儀さ。俺も海賊の流儀を変える気はない。流儀、譲れない大事なことがあるんだ。アイゼンにもザビーダにも。人間と同じように。OK。 それにしても驚いたの。メルキュールの幻術は反則じゃわ。戦いに反則も何もないでしょ。正義の大魔師が使うにはえげつなさすぎるということじゃよ。確かに幻とは思えないほど現実味があった。かけ続けられたら現実と幻の境目が分からなくなっちまうだろうな。もっとも現実と変わらん幻の中で生きられるなら、かけられた本人は幸せかもしれんがな。そんな幸せクソぐらいだ。そうかい。現実なら相手に肉体的ダメージを与えずに済むという見方もあります。人道的ってわけ？さすが聖霊ね。メルキオル様は聖霊創設以前よりアルトリウス様の右腕として活動されてきた立派なお方です。組織編成から防衛戦略、政治的折衝まで、あらゆる実務を統括遂行されてきた。敵対する相手にさえも最大の配慮を払っていると考えれば。味方の精霊はドラゴンに変えたわよ。あれは体の傷は治るが心の傷は癒えぬぞ。その通りですが。そうしょげるなよヘレノア。えげつないのは事実だが、攻めてるのはゴーマや魔女、どっちもどっちだ。励ましてくれるのはありがたいですが、大魔師としては喜べませんよ。あらら。準備はいいわね。ここだ。その程度で。そこや。鎧。しまった。ここだ。ここだ。切り裂く。効果点。ステージランク。スイヤ。ラッシュストライク。ここだ。クライスクス。ここだ。切り裂く。ついでと。クーハー劇場撃。ガンザンメッサイジン。ラッシュストライク。ここをどけ。ディエンレイク。ディエンレイク。ここだ。クライスクス。次ここだ。切り裂く。ディエンレイク。ここだ。切り裂く。イエイ。怪我はない？大丈夫？平気？La fois, je sais pas où il faut passer là. Retourner au van et tirer au port Renade. Ok, d'accord.Je retournais par le marécage et tout, machin chouette là. Ah, sérieux. Il y a de la porte là, mais nous. Oh merde. Sauf ni kata o tsukeru.Ah, niveau 12. Okay, on va passer par là, on va dire. Ça sert à rien du tout, ouais. ここだ！切り裂く！ここだ！切り裂く！ここだ！切り裂く！
く。とどめ。ここだ。食らい尽くす。ここだ。切り裂く。視点ショック。とどめ。先に進もうぜ。 OK。 いざ参る。レッグポイント。危険連絡。ついだと。ついや。ここだ。食らいつく。ここだ。切り裂く。ここだ。切り裂く。ここだ。切り裂く。邪魔よ。ここだ。切り裂く。ついたと。逃すはしない。サンダーブリッツ。ディエンリンゲーゲン。投手重ねかれよ。ディエンリンゲーゲン。ついたと。ついや。回避やつ。ここだ。食らい尽くす。ついたと。ここだ。裏抜け。剣に届く。逃すはしない。サンダーブリッツ。その手が安い。ディエンリンケツ。ついだと。ついや。ここだ。クワイヨークス。ここだ。切り裂く。ここだ。切り裂く。ついだと。とどめ。スカーレット。ここだ。食らい尽くす。ディエンリンケツ。ついだと。ディエンリンケツ。ディエンリンケツ。ついだと。ついや。効果的視点ショック。空を逆衝撃。はい、モリスだ。行かない。また考え事してるのか、ライフセット。ジークフリートは別大陸から来たものみたいだけど、六郎は知ってる？いや、俺はもっぱら剣ばっかりでな。あの手の道具には疎いんだ。そっか。でも、すごい道具だったね。ザビーダの使い方からの推測じゃが、あれは力を増幅させる道具じゃな。力を増幅。確かに自分に撃った時強くなったね。瀕死のレジェンドワイバーンも逃げる力を得た。だがメルキオルの現実は弾け飛んだぞ。あれも増幅じゃ。術の源である精霊の力を限界以上に膨らませて。パン。さじ加減一つで毒にも薬にもなるってことか。扱いの難しい道具ね。問題はあれを使って何を企んどるかじゃが、ま、どうでもいいがの。あのライフセット一つ聞いてもいいですか？何？メルキオール様の現術で現れた傘の女の子、あの子はアイゼンとどういう関係なのでしょう。アイゼンには直接聞ける雰囲気ではなくて。わかんない。僕も気になってたんだけど。でも可愛い感じの子だったよね。ほほー、ボウはああいうちょっと澄ました切れ皮系がタイプだったのかい？そうだったのか。俺はてっきりベル。うわっ、やめて。どうしたの？ちょいとデリケートな話をしとったんじゃよ。具体的に言うと、ボウの初恋相手について。へえ。違うってば。現実で現れた傘の女の子は誰かって話だよ。傘の子か。
あのアイゼンが今日疲れ動きを止めた。よっぽど大切な人なんでしょうね。じゃな。しかもかなり複雑で深い関係と見た。おいおい。つまり別れたくても離れられない奥方、もしくは生産不可能な愛人。極端すぎるだろう。っていうか若すぎる。いやいや、勝手気ままな海賊にふさわしいのはボロクズのように捨てた、もしくは捨てられた偽りのなしか知らぬ女との間にできた娘とか。実は結ばれなかった初恋相手が亡くなってて、その娘を何も言わずに引き取った可能性も。それなら、お互い別の人と結婚した後に真の恋心に気づいてしまった幼馴染とか。こいつらどんな恋愛感してるんだ。ライフゼット、とにかく女には気をつけろよ。うん。OK。C'est vrai que c'est chelou, on dirait trop Edna de Tale of Assyria. Putain, j'aurais dû finir avant. Je le sens. Bon, ben c'est parti. Alors le bateau est arrivé. Ok. Trois victoires. Bon, j'ai capturé tout ce qu'il y avait besoin. On va partir pour le prochain. On sera là. On fait une petite sauvegarde rapide. Hop là. Et je vous dis à plus tard pour un autre épisode sur Tale of Berseria. C'était Gunshow. Bye bye.